Sliɣ-ak a gma Mass Ulebsir, tanemmirt-inek. Dɣa ad kemmleɣ kan deg wawal-ik, imi kečč aql-ak d amusnaw di tdamsa, yerna tbedreḍ-d Karl Marx, d yiwen n urgaz ameqqran di tdamsa. Ma tzemreḍ, yeɛni, ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek, yeɛni, tadamsa tettarew-d idles, leɛwayed, axaṭer akken yebɣu yili, tadamsa d nettat i d tasarut, yeɛni nuɣal ama d tikta n Karl Marx, l'infrastructure, yeɛni tadamsa, amek i tessaweḍ tdamsa-agi ad d-tarew, ma nezmer ad s-nsemmi, leɛwayed-agi, neɣ idles-agi n teqbaylit, ma tzemreḍ akka s umata kan ad ɣ-d-tesmektiḍ. Ad ak-d-iniɣ amek tura, ad ak-d-iniɣ, ad ak-d-fkeɣ imedyaten, ad neddem kra imedyaten, ad d-nessebgen amek mti i temmut yiwen uxeddim i d-iggaren aɣrum, imeslayen yellan did-s ini mmten. Ini temmet tmeslayt, ini temmet tutlayt. Ad k-d-fkeɣ amedya kan akka amecṭuḥ, ad neddem aẓeṭṭa. Atan ad sxedmeɣ aṭas imeslayen n teqbaylit, ad twaliḍ belli imeslayen-agi ruḥen, ala xaṭer aẓeṭṭa yenqes neɣ iruḥ. Tura ma ad ddmeɣ amedya n tmeṭṭut ɣur-neɣ nekni, tebɣa ad teẓḍ abernus. Ad d-taɣ ilisen n taḍuṭ, neɣ argaz-is, neɣ win tt-iqerben ad d-illes sin wakraren neɣ tlata, ad tawi taḍuṭ-nni, ad dduklent tlawin ar tala, neɣ ad dduklent ar temda, ad sirdent taḍuṭ-nni, ad cnunt ccnawi n taḍuṭ. Dagi ad ldiɣ tacciwin, ad d-iniɣ belli llan kra n ccnawi, il y a des chants, mi ara ssirident lxalat taḍuṭ deg wasif, ttawint-d aḥiḥa, yezmer yiwen ad s-isel, ma tesleḍ i ccnawi n Ṭawes Ɛemruc, les chants de la meule et du berceau, llan kra imeslayen, llan kra ccnawi i d-ittlamaḥen akkagi ɣef taḍuṭ, ɣef tarda n taḍuṭ. Mi ara ssirdent taḍuṭ-nni, ad tt-fesrent ɣef uɛrus, neɣ ɣef uɣalad, neɣ ɣef yiẓra izedganen. Mbeɛd, ad tent-tekkaw taḍuṭ, ad tt-id-awint, ad tt-mecḍent s yimceḍ d tlemdalt. Mti i tt-mecḍent s yimceḍ d tlemdalt, ad s-kksent ifararen, ireccaqen, isennanen, mbeɛd ad tt-qerdcent, ad tt-sɛeddint ar uqerdac, ad d-ssuffɣent tikulal. Tikulal-nni n taḍuṭ, tikulal-nni ad tent-sɛeddin ar yiẓdi, iẓdi yesɛa tagecrirt, ad itdewwir ɣef teblult n tmeṭṭut, ad tẓeṭṭ aḍraf. Aḍraf-nni nezmer ad d-tekkes deg-s ided, yani ma neqqar tura leqṭen. Umbeɛd ad ruḥent ad rekbent, ad bnunt aẓeṭṭa, ad xedment tasegrut. Tlata tlawin ad xedment tasegrut. Tasegrut-nni yeɛni ad tger aẓeṭṭa. Umbeɛd ad qelbent tiddi tamenzut, tirigliwin, ifeggagen, taɛekkazt n yelni, aɣanim ufella, aɣanim n wadda, tijeṭṭaḍin. Anda la-ten imeslayen-agi, a Ɛli? Ruḥen akk. Ruḥen akk. Ruḥen. Taqbaylit truḥ-aɣ. Truḥ. Acimi? Ala xaṭer l'économie, tadamsa. Ala xaṭer la production, le tissage, qui est une branche de l'artisanat qui produit les vêtements, yemmut-aɣ, iruḥ-aɣ. Il a été avalé par la mondialisation. Tura, les vêtements sont produits d'une autre façon. Ihi nekkni, imi ur neṭṭif ara, amek i d-nessasay, amek i d-nẓeṭṭa aɛdil, abernus, taḥayekt, ddil, taḥayekt uzegza, amek i ten-id-nẓeṭṭ? Imeslayen icudden ar ɣur-sen, ruḥen, ruḥen-aɣ. Ata ccedd i yellan, ata rrebg i yellan gar weɣrum neɣ gar tdamsa d yidles, gar tdamsa d tutlayt. Ma tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ amedya nniḍen, i wakken ad nesseqdec daɣen taqbaylit, yewwi-d ad nesseqdec taqbaylit, ad neddem tayerza. Tayerza tura, idurar n Leqbayel, ẓriɣ deg unebdu ara nebdu ini rɣen, tecɛel tmes, kada, ala xaṭer les causes humaines banent, neẓra wi yesserɣayen akkit, meɛna les causes infrastructurelles. Mti ulac tayerza, mti ulac ameggal, tamazirt ad teqqim d asuki, teččur d asennan, teččur d iɣlel, teččur d azeggar, win d-iɛeddan yezmer ad k-iṣreɣ. Ihi acimi ulac ameggal? Ad nuɣal ar l'économie-nni. Imi tadamsa tbeddel, tbeddel tdamsa. Tayerza s yizgaren. Zik, d tinna i imenɛen adrar, deg-s adrar yettak-d aɣrum, deg-s adrar yemneɛ ur ireqq ara, ala xaṭer akal yeqleb, ulac anda teṭṭef tmes. Ihi, ad nebdu s ccaw. Ad ruḥeɣ ɣer ssuq ad d-aɣeɣ imunan. Imunan-agi ilaq ad ilin ad sɛun yiwen yesɛa llun, matalan aberkan zelmeḍ, yiwen yeffes, i wakken ad ttwaɛqalen. Ad ten-id-awiɣ, ad ten-sḥerteɣ, ad ten-ddzeɣ, ad sen-sḥefḍeɣ azaglu, ad sen-rekbeɣ lmaɛun. Lmaɛun-nni deg-s tisilet, tagersa, atemmun, lemjabed, ad ten-sḥerteɣ, ad wteɣ yes-sen tibṭirt, ad sen-sḥefḍeɣ taqbaylit. Izgaren ḥefḍen taqbaylit. Ad s-tiniḍ ddaw-as ad iɛeddi ddaw tzemmurt. Ad s-tiniḍ nnig-s ad iɛeddi nnig-s. C'est du dressage. Ihi, imeslayen-agi i d-udreɣ akkagi tura, azger amanun, lmaɛun, atemmun, azaglu, ruḥen-aɣ. Wigi tura, wa lukan yebɣi, yili lebɣi n terwiḥt akken i neqqar, nesɛa takadimit. Imeslayen am wigi, ad ten-nejmeɛ, ad sen-nefk anamek ajdid. Azaglu, neẓra d acu-t, yesdukul tayuga n yezgaren, amgarḍ ar umgarḍ. Meɛna nezmer ad t-nessexdem pour qualifier l'oppression. Yiwen yexdem ddreɛ i wayeḍ, ad s-nini yerra-yas azaglu. Ihi ameslay-agi, lukan llin wid i d-tečča tasa-nsen, terḥa-ten teqbaylit ur tettruḥu ara, imeslayen-agi n teqbaylit ur ttruḥun ara. Ad sen-nefk anamek ajdid, ad sen-nefk udem ajdid. Ma ilaq ad sen-nɛiwed lebni, ad sen-nɛiwed aɛrak, tella tjerrumt, tella wamek ara kecmen daxel n temsirin, daxel n wungalen, daxel. Udem n wass-agi. Dɣa, a Mass Ulebsir, ad kemmleɣ kan deg wawal-ik, mi d-nejbed tadamsa ɣer teqbaylit, ass-agi, amek yeɛni aqbayli ad yidir taqbaylit-ines, yeɛni taqbaylit-ines i d-ncudd ar tdamsa n wass-agi. Ass-agi ad nettwali, llan Leqbayel yeqqimen kan di taddart, lameɛna ass-agi tamdint tekcem-d ar taddart. Tamdint tuɣal d awaɣzen, tečča taddart. Yiwet. Tis snat, yella uqbayli yeffɣen si taddart, iruḥ ar temdinin, ama d Lezzayer, d Bgayet, d Tizi Wezzu, d Wehran, yeffeɣ si taddart. Yella daɣen uqbayli yeffɣen tamurt. Ass-agi, zemreɣ ad d-iniɣ llant tlata twaculin n Yeqbayliyen. Tawacult tamezwarut, ttmeslayen taqbaylit deg uxxam. Arraw-nsen lemden timeslayin tiberraniyin, ama d tarumit, d taɛrabt, d taglizit neɣ d taspenyulit. Llan wiyaḍ heddren taɛrabt deg uxxam, bɣan arraw-nsen ad ḥefḍen kan taɛrabt i wakken, axaṭer d tameslayt n ddin, neɣ ad xedmen yis. Wiyaḍ qqaren-ak, acu n teqbaylit-agi, acu n taɛrabt-agi, arraw-nneɣ ad ḥefḍen kan tarumit, taglizit, ad d-ffɣen d ṭṭebba neɣ d ijenyuren. Ihi ma ncudd-d tamsalt-agi aqbayli ass-agi, llan wid i k-iqqaren, acu ara xedmeɣ s teqbaylit-agi ass-agi, ur tetteɣ ara yis aɣrum.